Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík Julai 2025, roibaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar ar bicán hóboror surhí ókkol. Arkanottú gasór but ekkán loiyóre 20 zon Rohingya Bangladecór Saint Martin diyan mazé foijjé goi. Indiyar Serpur címar hañsattu 21 zon Rohingyare Bangladecór mazé théli foóñsai diyé. Mog bagir ziyól hánattú zohóm loiyóre sóri aiccé dé Rohingya ekzon Bangladecór mazé aái baade mori giyói. Bidecór hóboror surhí. Gazzar mazé Israilor zalem fous ókkole wácce tirecca Folostini gura fuain ókkol maronor zoriya gura fuain ókkolor marar gona bari zargói. Hóboror húlasa. Arkanottú maiyafuain, gura fuain ar morot fuain só 20 zon Rohingya gasór but ekkán loiyóre niyóille dé héçe hálot hóraf ónor zoriya Julai macór 25 taríkor din Saint Martin diyar hañsat mazé foijjé goi dé híyan zana giyé. Gasór but híyan Julai macór 25 taríkor din cúkkurbare 11 baze Saint Martin diyar fosínttu Bangladecór nouka bahíniye lot faiyé buli nouka bahínir zimmadar Cék Ehésanuddine hóboror midiyar mazé hoiyé. Elakar kuzuli ókkole e góthona yían fúni baade UN ore hóbor diyé. Saint Martin UN or forisódor toittawó kotá Foyazul Islame zóre bane doijjar hálot bicí hóraf dé hétolla hítarar foran basaibálla tulí loi ainné. Zodi abar awaháwar hálot bála ódde óite gile 20 zon Rohingya hítarare abar wafes Bormár mazé férot dibou buli hoiyé. Bormár militari kaunsil ar Mog bagir dormiyanot mazé larái ónor zoriya Arkanottú Rohingya ókkolore niyóliyóre Bangladecór mazé aizaibolla kucíc gorér buli Foyazul Islame hoiyé. Bangladecór címasói BGB ye hítarare hótel ekkánor mazé toitta sára diyóre rakí ehóne BGB ye sóoli raikké dé híyan zana giyé. Koumi somajor rifujir taallukoti ejensi UNHCR or riport mozin goto 18 macór bútore 1,50,000or uore Rohingya ókkol Arkanottú Bangladecór mazé aigiyé goi. Ehóno Mog bagi ókkole zulum ottisar gorédde hín Rohingya ókkole bordac gorí nofariyóre Maungdaw Busidongottú Rohingya ókkol foittó din Bangladecór mazé át asé buli hoiyé. Atongbazi Mog bagi ókkole din bodin zulum ottisar ókkol Rohingya ókkolor uore barái féladde híyanor zoriya Rohingya ókkol ehón Arkanor mazé tákon nan beca beci muckil ói giyé buli Arkanottú Rohingya ókkole hoiyé. Ehón atongbazi zalem Mog bagi ókkole Arkanor wotoni koum Rohingya ókkolore óiya no óiya elzam di diyóre beca beci zulum ottisar ókkol gorér. No óiya elzam di di Rohingya ókkolore dóri loi zai Mog bagir hamot mazé golar. Aró hondilla Rohingyar gura gura fuain ókkolore elóm foittá no diyóre Mog bagire kuli gorabar. Atongbazi zalem Mog bagiye ehón Rohingya ókkolore ek farattú arek farat mazé zaito no der. Ek farattú arek farat mazé za foredde óite gile Mog bagire thúkkan zaloiyóre za forer. Atongbazi zalem ókkole Arkanor bútottu Rohingyar nam nicán fúrai félaibolla edún zulum ottisar gorér buli Arkanottú Rohingya ókkole hoiyé. Indiyar címasói BSF e maiyafuain, morotfuain ar gurafuain sóo 21 zon Rohingyare Serpur Nalitawari ufozilat mazé asé dé Nakugan címar geçottú Bangladecór mazé théli far gorai diyé buli Bangladecór címasói BGB r zimmadar ókkole hoiyé. Rohingyar sóo gór gucír bútottu fañs zon morotfuain ar fañs zon maiyafuain, 10 zon gurafuain sóo Julai macór 24 taríkor din házoinna címar kuñça 1116 dhákottu Bangladecór címasói BGB ye dóri félai dé híyan zana giyé. Hítarare ehón hókumotor eskul ekkánor mazé rakíyóre sórkare hítarattú ki ki hagos fonno ókkol asé híin saik gorér. Rohingya ókkolore théliyóre Bangladecót far gorai diyé dé híyanot Momongsingor mazé asé dé BGB r Terangor 29 lombor zimmadar Mehedi Hosene fakka fakki goríyóre hoiyé. Foóila cúrur riport mozin manúic ín Koks Bazar Baluhali rifuji kemottu Indiyar Jommu ar Kocmiror mazé zaiyóre tákito. Hítara Indiyar mazé gór bara loiyóre ham horos goríyóre háito. Goto ek mac óiye dé Indiyar hókumote hítarare dóri félai baade Bangladecór uzu théli diyé dé híyan zana giyé. Indiyar hókumote hítarare Bangladecór uzu foóñsai diyé dé híyanot mazé Rohingya ókkolottu goríbar kessú nái buli Rohingya ekzone hoiyé. Jommuttu hítarare dóri baade koum ar dórmo forók gorí beca beci mara dóra zulum ottisar gorí baade abar wafes Bangladecór mazé théli diyé dé híyan zana giyé. Mak bagiye dóri loi zai Busidong tounor mazé ziyól maijjé de, kintu zohóm loiyóre sóri aiccé de Rohingya ekzon Bangladecor rifuzi kemor mazé aái baade Julai macór 26 tarikor din mori giyé goi. Muhammad Acátore atongbadi zale Mog bagiye 2024 son Me macór 29 tarikor din dóri loi zai ziyól hánar bútore bon gorí rakí beca beci mara dóra zulum ottasar goijjé buli Muhammad Acátor egana gucíye hoiyé. 2024 son Me mac lótiyóre Disembor mac foijjonto 7 mac mula atongbadi zale Mog bagiye zulum ottasar ar mara dóra goijjé de híyan zana giyé. Endilla gorí dóri loi zaiyóre atongbadi zale Mog ókkole zulum ottasar goijjé de héçe bútore cúdu Muhammad Ecát ekzon no, aró héndilla beca beci Rohingya ókkol asé. Rohingyar gura gura fuain ókkolore dóri loi zai atongbadi zale Mog ókkole ziyól maijjé buli hoiyóre héçe bútore beca beci mara dóra ar zulum ottasar goré buli Busidong tounottu Rohingya ekzone hoiyé. Atongbadi Mog bagir ziyól hánattú Muhammad Ecát forane zinda basi aái baade yó gaan mazé beci zohóm foónor zoriya Bangladecor mazé dabai goríbolla aiccé de héçe mori giyé de híyan zana giyé. Bidecór hóbor. Gazar mazé Israilor zalem fous ókkole wacá tirecá Folostini gura gura fuain ókkolore target gorí hamla gorí 85 zon gura fuain só beggúne 127 zon Folostini mari félaiye. Gazar mazé cónibare binna insani modot lagiyé de héçe 51 zon Folostini mari félaiye de híyan zana giyé. Jamoni, Frans ar Briticor lidar ókkole wacá tirecá Folostini ókkol duk fadde hítarar hañsé insani modot golaite dibolla Israilor hañsé aros goijjé. Gazar mazé Israilor zalem fous ókkole hamla gorí 59,599 zon Folostini mari félaiye. Aró 1,44,477 zon Folostiniye zohóm faiye. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarik Oktobor 2023 son lóti 1139 zon mari félaiye de asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé de asé de híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor ede eddur, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.